Puilano lamsogo chini kok TV nai tongnai joto khapang dohotai bohok songno haino hai chini kok TV ni koktma o phaide tabo koktma sukro boi bisi kwbang mani simingno Tripura hasteo political eba rajnitik ni bising tei kwbangma thangkrung thanglai tamgui hingkai NCT IMPT NSPT omo haikai tai hatai dofana hamjaknai hokang balei chabao thangui sakni dofano muthangsinai hinui thangnai rok phiaba kiflei rok ma phaibai kya phiaba Tripura hasteni o bising no political rajnitik thanglai NCT IMPT NSPT rok hinui phiaba Tripura sarongni mungsai yokmani malia phiaba mungsai yokma malia angino tabuk bo o Tripura sarok buni tolabo tongitma tongkho khapang tahotai bok song phiaba kwbangma kok satai glayo lukurokno norok kahamkai bujuina di Tripura sarokno muthangsinai Tripura sarokno hamjak mungri sinai Tripura sarokno phiok sinai hinino Tripura sarokni ha tai dofa tabule muthangjak sinai hinui 2018 bisio IPFT saising alliance yawoino সংগঠন খাইয়ে গঠন খাইয়ে যত Tripura sarokno tiyei Tripura land hinui tabule chung o dabi nango hinui Tripura sarokno tiyei choba khaimani Tripura sarokno mothangnani bagui phiaba o chobao kwbangma gar accident ongui langma ari baikha kwbangma boibai tanjakha butharjakha omo hairokbo ongkha tai hatai kotoro sakni ringno khibioi sak masaya khaiye omo haikai totra dekhai kanlai phonto Tripura land hini salaikha hatai kotoro kasulai puro phiaba mungsa onglia Tripura sarokni manthai phiaba afuro o Tripura sarokni mothangnani choba puila sengsao renai borong gonang thai thangjak NC Deborma bini netritino obo haikai Tripura land hinui dabi khailaimani tai Tripura sarokno mothangna hinui phiaba Tripura sarokno Tripura land sanai tubuna hinui Delhi o thangmani phiaba bukugo tei kuplungkhai rojakha borong gonang thai thangjak NC Deborma phiaba borong gonang NC Deborma Delhi ni phaimani yagulo bahai ingkha hinui bono senglaimani lukurok phiaba afuro thai thangjak borong gonang NC Deborma i Tripura land mankha hin sairima bai belaikhino Tripura hasteni Tripura sa lukurok tongthokjak laiei baji soklai kha tai pun kotor tok kotor wa kotor ratharai chalaimani phiaba afuro belaikhino tongthoklaijak phiaba mungsa manlia Tripura sarokni phiaba afuro borong gonang thai thangjak NC Deborma bo hani montri no phiaba te khoroksa tongo borong gonang mebar kumar jomatia bo hingke afuro Tripura sa hamkrai bedini bo montri tai bo bolong bedini bo montri phiaba bolong bedini montri ngi tongoi bo hani montri ngi tongoi bo mungsa khaimalia tamgui hingkai BJP bai IPFT afuro alliance ngi thangmani yagulo tai mungsa samung tangai malia IPFT party o koktmarno kipilei sanani thangka hingke tabuk bo haino nukjagui phaikya mangpili belaikhino judako Tripura hasteni thangkrungni halogo phiaba khapang tahotai boksong serai chini kok TV sawi khnana musungo lukurokni samung bai lukurok phone khaimo bai o kok thairokno jeng sawi ma khnaru phiaba comment khai sanani ta pokdi kubuide tatal o kok phiaba je nukmani je khnamani tai lukurokni sengmung tai lukurok sadi hinui samabai jeng o kok thairokno ma sawo thangnai 2021 bisio Tripura motha puila achaimani Bubagra Podut Kishore Debormani netrite afro Bubagra Podut Kishore Deborma kokrimani tongo puila jati olofati phiaba puila jati no mothangnani nango olosi party olosi political ojeng thangnani nangnai obo kubui kok tamgui hingkai jati mothangjama pore jati thangmani pore jati ma chamani pore jati ni tongthai thikmani pore jeng compromise naba ba jeng alliance naba jeng party thangnaba jeng afrosi hinui Bubagra afro je samani o kokthai omo kubuino kokthai Bubagra Podut Kishore Deborma Tripura sarokno masaya manangya nogoi Tripura sarokni tongthai thikna greino nogoi Bubagra Podut Kishore Deborma Congress ni president yakarei Tripura sarokno muthangsinai hinui bo Tripura motha hinui songsa phaimani Tripura hasteo phiaba Bubagra Podut Kishore Deborma samung kaham tang tomon bisingtino tabusa jotei Tripura sa dofarok thancha ongui taisa sal pal hingke sal omo haikino tabuk pal baksa khok baksa
kok baksa kaino tabuk 2021 bisini siming phaimang tabuk 2024 bisi ongoi thangka phiaba tabuk bo Tripura sarok thancha no tongkho phiaba tabuk bo Tripura sarok thancha surugya ko thancha kamaya kho thancha hon tongkho Tripura sarok oma hekino tongnani nango kha logoi kha soyei oma hekino bufuru mano Tripura sarokni manthai bufuru mano Tripura sarokni tongthai bufuru mano Tripura sarokni chathai oma hekino kha logoi tongna nango Tripura sar lukurok kok thai hingke mosi khapang daw tai bohok song norokno kok thai sukurubui mukurubui sana hinino chini kok tv tini sirai norokno kok tuma tui phayo kok tuma rok hingke thangnai February 28 salmario bubagra chaya naya karei hangar strike khaimani hatai kotoro joygo sogoi tamugui khainana nangkha 14 লক্ষ Tripura sarokno tui bubagra Prodor Kishore Debbarma chaya naya karei omo hingke Tripura sarokni constituency solution obomanani nangnai Tripura sarokni right Tripura sarokni odhikar Tripura sarokni land power kwbangma power ni bisingtui omo haikino swnamjak constituency solution hinui kaisa kokthai phiaba bubagra agini simino saiphaimon tongo jengno mungsa dabi kunu riya hangkai girera Tripura land phana ongtho eba constituency solution phana ongtho eba chini direct fan phana ongtho je kunu jengno kaisa rinani hinui jengno writing go jengno signature riya sakjortui jeng kebobai compromise ingya eba jeng kebobai alliance ingya hinui jeng saisingno tongnai no compromise hinui je bubagra sawi tongmani o kokthairokno tini sirai engkha phiaba bubagra chaya naya karei hatai kotoro hangar strike khaiei 14 লক্ষ Tripura sarokno tui kok sai tongmani jorao Delhi government phone khairema bai bubagra Prodor Kishore Delhi o thangui koklam ongoi kha koklang mani yagulo orobo constituency solution orobo kaisa writing go signature ongkha signature ngon bisingano phaisobakya bubagra 4 din ni pore o sapaimani pore lukorno constituency solution mankha hinui sawi dima bai belekhino Tripura hasteni 14 লক্ষ Tripura sarok tongthlaija constituency solution mankha hinui tai oboni bisingtui coming amche rogo phaireibo baji thum thamke soglai tongthlaikha phiaba constituency solution manmani yagulo phano tabuk mungsa samung tangnani yapi najagya kho tamgui hingkai 6 mas ni porebo se omo samung tangjaknai committee khamani porebo hinui se abo constituency solution ni kaisa writing go signature onglaio abono hino Delhi government bai Tripura government tai Tripura motha agreement englaimani kagos tai eba copy oboni bisingtino je agreement copy kaisa mankha hingino kaisa signature mankha hingino ang alliance nai hini je bubagra samani compromise nai hini je bubagra samani phiaba tini hingkai compromise hingkha alliance hingkha BJP bai Tripura motha tabo BJP bai Tripura motha hapang kainikhai khalaimani bisingo tabuk bobo haigno IPF tirno thokima haida tabuk BJP ro thoki sabno 6 mas ni porebo na bobo haibokno abo bwskangni jorao jorana kok sasinai lukurok nai tongkhangke norok update manai chini kok tv ni bisingtui tei kwbangma social media ni bisingtui phiaba baksa phone khaising horo BJP bai alliance singya hangkai tangoi BJP bai alliance ang obo hairok tabuk kok achai tongo bubagra alliance singya hangkai tamu bubagra tini BJP bai alliance ang obo hairok tabuk kok kawoi tongo bubagra chalakse bubagra tajalse bubagra Tripura son phalai chao omo hairok tabuk kok kai tongmani phiaba Tripura mothanengoi khorognoi minister ongkha tini samaitang rekha mani kok borok kok baino samaitang rekha borong gonang Onomesh Debbarma no tai borong gonang Bishoketu Debbarma no borok MLA tongmani tabuk MLA liya tabuk borok minister ongkha phiaba tini borong gonang Onomesh Debbarma bo koktoma thumnai bo sangjak puro saka bahaike noroni samung nai bahaike tangjaknai bahaike nongni samung sannai phiaba oro sategele khapang nongtai bo sai khnari mangkai je Delhi o thangui bo jeng chini manthaino sannai jeng Tripura o bo Tripura hapangno bo jeng sannai chini manthai joya sakno jeng sanai tongnai omo hairok saka tai oro satai glamai mosi tabuk saksi oro montring dong hangkai saksi oro tak hapang khlai tong hangkai sakni manthai tai bahaike sanani obo kok thaido tai bahaike sanani angse oro montring dong hangke ang saising da sanani
ba tabuk align singdok align singjak tabuk compromise singjak tabuk jok singlai thangka tabuk tamji khaisa nai obo hingkai buma satoi eba bufa satoi ni yakni jeng sanai tumnani hingkai onek kok tugu mo hingkai tabuk buma bufa satoi ni yagok klai tongma hai ngui tongkha bwsa butui rok omo hai kok tuma hingkai piaba IPL trok jemon thogi jaktei bufa satoi thogi jaktei obo haino ong thangano haida ma tong lukoro comment khaisadi puilani siming paithak jora chini kok tv ni kok tomano nai khnai tomani bagui norokno belai belai kheno hambai norok tabukbo chini kok tv ni subscriber khayako hingke subscribe khairedi bell icon chinjayako hingke bell icon chini didi tai like comment share khainani ta pokdi naitomni chini kok tv choyakare salborong bromno।